Hakan, Yalova'dan sonra Eskişehir'deyiz. Bu sene Leyla'yı havada gördük ki bir sonraki sosyal medya sorularını nerede çekeceğiz, hangi ilde olacağız belli değil. Kısmet bakalım. Ve Eskişehir'deyiz. Eskişehir'in kalbi. Neredeyiz? Odunpazarı'ndayız. Odunpazarı'nda çok harika bir yer var arkadaşlar. Modernleşen dünyada ama klasik arabalardan vazgeçemeyenler benim gibiler için harika bir yer burası. Teker teker gösterelim. Bu harika klasik arabalarla neler yapıyoruz? 1 TL'ye dilerseniz fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Aynı zamanda düğün, nişan, nikahlarınızda da bu özel arabalarla kiralayıp çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Benim bir tane favorim var. Hakan, bana 1 lira verirsen ben de bir fotoğraf çekilebilir miyim? Tabii ki, sıkıntı yok. Anlaştık. Madem ki Orkun Bey'in klasik arabaların yerindeyiz, ilk sorumuzu var mısın o sorsun bize? Hadi gidelim o zaman. Hadi bakalım. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Harika bir yer yapmışsınız. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Eskişehir'e gelip herkesin burada arabada resim çekilmesini, aynı zamanda Eskişehir halkının da nikah, nişan merasimlerinde, düğün merasimlerinde bu arabaları kullanmasını herkese tavsiye ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Benim de sizden bir ricam var. Sosyal medyadan gelen, bana sorulan soruları cevaplıyorum. Benim için bir soru çekip bana okur musunuz? Tabii ki. Zor mu olsun? Çok zor olsun. Çalışmadığım yerden sormayın bana. Bu mesleği yapmasan ne yapmak isterdin? Bu mesleği yapmasam spikerlik yapmak isterdim. Çok okumak istediğim bir meslek ama şu an bunu biliyorsunuz ki ne olarak yapıyorum? Hobi olarak yapıyorum. Çok fazla para kazandıran bir meslek değil aslında. O gözle bakılıyor ama benden iyi bir hava durumu sunucusu olabilirdi diye düşünüyorum. Değil mi Hakan? Değil mi? Bence de olabilirdi. Peki buradaki gelen misafirlere bunun dışında arabaları kiralatıyorsunuz, ediyorsunuz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz? Benim eklemek istediğim klasik arabaları Eskişehir'i gezdiriyoruz gelen turistlere. Düğünler için, klip çekimleri için, sizin gibi YouTuber'lar için araçlarımızı kiraya veriyoruz şoförüyle birlikte. O şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. İlk gelen ben miyim? Sizden önce de geldiler o zaman. Bizden önce de gelmişler. Demek ki bir sonraki çekime de benden sonrakiler için tavsiye veriyorum ben de. Ama sizin kadar güzeli gelmedi. Ay, çok teşekkür ederim efendim. Ben de tavsiye ediyorum. Orkun Bey'in buraya geliyorsunuz. Ayrıca indirim de yapacak benim adımı söylerseniz haberiniz olsun. Görüşürüz. Elimden geldiği kadar. Görüşürüz. Hakan bana 1 lira verdiğine göre o zaman ben de bir fotoğraf ya da video çekilebilirim. Hadi bakalım. Yalnız nasıl güzel yakıştı, nasıl güzel havalıyım. Oradan bakınca nasıl duruluyor? 10 numara. Güzel mi? Güzel. O zaman şöyle bir hava atabilirim. Tadam! Hakan, şuradan 3 tane güzel bayan geliyor. Hemen yollarını kesiyorum. Merhabalar. Merhaba. Sosyal medyadan bana gelen soruları cevaplıyorum. Siz de eğer benim için bir niyet çekerseniz diyormuşum. Bir soru çekerseniz üçünüz de çekebilirsiniz. Tek tek sorarsanız ben cevaplayayım. İlk sen çek. Bu arada neler aldınız? Fıstık ezmesiyle lokum. Fıstık ezmesiyle lokum. Meşhur mu buranın? Evet. Soruyorum. Gerçekten çok güçlüsün. Sizi daha güçlü insan yapan deneyimleriniz nelerdir? Yediğim kazıkların bileşkesi arkadaşlar. Bu yaşa gelene kadar bir sürü hayat hikayesi herkesin vardır ama eminim ki benimki de şöyle, hem iş bulma sorunu, hem arkadaş çevresi, hem dost çevresi, belli bir seviyeden belli bir seviyeye çıkana kadar bunu hepimiz yaşamışızdır. Ama en kötüsü de yakınlarınızın yaptığı darbelerin bileşkesi hayatla mücadelenizde sizi en güçlü kılan oluyor. Ne oluyor? Düşüyorsunuz, yaralanıyorsunuz, diziniz kanıyor ama yola devam ediyorsunuz. Sıradaki soru. En rezil olduğun an. En rezil olduğum an aslında şöyle söyleyebilirim. Çok sıkışmıştım, tuvaletim gelmişti. İstanbul Boğaz Köprüsü'ndeydik. O an böyle yani her an her yere lavabo bulamayacağımız için yapma gibi bir durumum vardı. Lavabo bulamadığımız için ani bir ara sokağa girdik ki orada mecburen yapmak zorunda kaldım. Ki kimsenin olmadığını düşündüğüm anda kapı bir açıldı. Orası işte en rezil olduğum anda. Kabiliyetsizim dediğiniz bir konu var mı? Kabiliyetsizim dediğim, evet ya, ben resim çizemiyorum arkadaşlar. Yani küçük bir çocuk yapın deseniz inanın yapamıyorum ama çok özleniyorum. Bir stilist olmak isterdim, güzel çizimler yapıp. Ben elektronik mühendisliği okudum. Teknik resimden başka resim yapamıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Okuyor musunuz? Okuyoruz, geziye geldik. Geziye geldiniz. Memnun kaldınız mı? Evet. Ben de Yalova'dan geldim buraya. İlk defa geldim ve çok heyecanlıyım. Biz de İzmir'den geldik. İzmir'den geldiniz. Çok güzel. Tanıştığıma çok memnun oldum. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Ben de sizi beğeneceğim. Görüşmek üzere.
Hakan, bugün şansımıza bayanlardan gidiyoruz ve Eskişehir'de inanılmaz güzel bayanlar var. Hadi bakalım yanlarına gidelim ve bize yardımcı olacaklar mı soralım. Merhaba. Ben Yalova'dan geliyorum. Burada sosyal medyadan gelen soruları cevaplamak üzere de bir klip çekiyoruz. Şöyle söyleyeyim, YouTube'a atacağız bunu. Bana yardımcı olursanız eğer ki birer soru çekiyorsunuz, bana soruyorsunuz, ben cevaplandırıyorum. Siz de çekebilirsiniz. Zor soru sormayın ama. Kimden başlıyoruz? Bir saniye. Yakınlaştıralım. Alalım sorunuzu. Çocukluğunda lakabın neydi? Çocukluğumda lakabım arkadaşlar çitlenbikti. Çok zayıftım. 45 kiloydum. Daha da küçüklüğümde daha da zayıftım. Normal yaşıtlarımdan daha da ince olduğum için çitlenbik diyorlardı. Arada da Safinaz diye dalga geçiyorlardı. Bir soru daha var galiba sende. Tek soru mu? Tamam. Bu kanala galiba. Bir sonraki videomuzda kanalımda nasıl bir içerik görmek istersin? Evet, sizden alalım o zaman. Nasıl bir içerik sizin dikkatinizi çekerdi? Yani ben genelde tasarımla falan ilgileniyorum, resimle ilgileniyorum. Hani mekan tasarım falan, o tarz güzel olabilir. Olabilir. O zaman bununla ilgili de biraz sonra bana öneriler verirsin, tavsiyeler verirsin. Ben de bir sonraki videoda bunları yaparım. Oda turunu çok severim. Tamamdır. Ama güzel bir oda olması gerekiyor. Tamamdır. Anlaştık o zaman. Sıradaki sorumuza geçelim. Neden bu kadar güzelsiniz? Güzellik firmasında çalışıyorum, o yüzden bu kadar güzelim arkadaşlar diyormuşum. Yok, Allah vergisi aslında, şöyle göstereyim. Hepimiz çok güzeliz. Çirkin bayan yoktur arkadaşlar, bakımsız bayan vardır. Öyle mi? Katılıyorum. Keşke olsaydı dediğiniz şey nedir? Keşke olsaydı. Keşke insanların hayatlarını şöyle yaptığımda daha kolay düzenleyebilecek, bir anda değiştirebilecek sihirli bir güce sahip olsaydım. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Ben de aynı şekilde diyeyim o zaman. Hakan'cığım, bu güzel bayanlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kanalımıza abone olup bizi beğenirseniz, takip ederseniz seviniriz. Çekilişimiz var aynı zamanda, ona da katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum, görüşmek üzere. Hakan, dediğim gibi bugün hep bayanlardan gidiyoruz. Gene harika bayanlara rastladım ve önlerini keselim mi? Merhabalar. Merhaba. YouTube kanalıma bir video çekiyorum. Sosyal medyadan gelen soruları cevaplıyorum. Bana yardımcı olmak ister misiniz? Evet. Birer tane soru çekerseniz. Bu arada çok güzelsiniz. Değiştirebilirsin. Tamam. Çok güzel bir soru. Sorayım. Büyürken başınız belaya girdi mi? Büyürken başım belaya girdi arkadaşlar. 18 yaşından küçükken Taksim'de bir mekanın önünde polisler tarafından alındım. Ama çok kötü bir şeydi bu. Çünkü annem geldiğinde seni burada mı görecektim. O beni okula göndermişti. Bu kötü bir şey, sakın yapmayın. Çevrendeki insanlar gerçekten senin hakkında ne düşünüyordur? Çevremdeki insanlar şu an olmak istediğim hayatı yaşamak isteyip de aslında beni beğenmeyen insanlar. Ama hepsine olsun, ben gene de çok seviyorum. Reklamın da iyisi kötüsü olmaz, ne yapalım. Böyle geçinip gidiyoruz birlikte. Sıradaki soruyu alayım. Mutlu musun, rol mü yapıyoruz? Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Hiç rol yapmıyorum. Gözlerimin içinin parladığını bu şekilde görebiliyorsunuz. Mutluyuz değil mi? Evet. Mutluyuz. O zaman bugünkü şifremiz mutluluk arkadaşlar. İzmir'den selam. İzmir'den. Evet. İzmir'den. Ya İzmir'in güzelleri işte belli yani, belli. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere. Hakan, çocukluğumda böyle mandala çizimleri vardı, çok güzel. Ben şimdi şuradaki abinin yanına yaklaşacağım ve bize yardımcı olabilir mi ona soracağım. İnşallah olur. Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba, teşekkür ederim. Küçükken ben de çok çiziyordum bu mandalalardan. Çok zevkli oluyor, renkli kalemlerle. Ben de YouTube kanalıma bir video çekiyorum. Evet. Bana da yardımcı olursan eğer, burada sorulan sorular var. Bir tanesini çekip bana okursan birlikte yanıtlayalım. Tabii ki. Tamamdır. Mesela şu en üsttekini alalım. Hadi bakalım. Senin için özgürlük nedir? Benim için özgürlük önce sağlığımın yerinde olması, kendi ayaklarımın üzerinde sağlıklı bir şekilde durabilmem. Bunun dışında da maddi kazancımın özgürlüğüme yeterli olabilmesi kadar kazancımın olması. Bunun dışında yapılan başıboşluklara ben özgürlük diyemiyorum. Yani batıya özenirken örf ve adetlerimizden de olmak istemiyorum açıkçası. Sizce? Bence vahşi doğada hayvanlar gibi
her gün ekmek parası peşinde koşmadan bir devlet güvencesiyle, bir adalet güvencesiyle, bir sağlık, bir sosyal devlet güvencesiyle yaşamaktır özgürlük. Odunpazarı evlerinin olduğu yerde çok güzel harika takıcılar, çarşı gibi burası, kafeler var. Lüle taşı biliyorsunuz ki Eskişehir'in ünlü bir taşı. Hemen soralım bakalım bize yardımcı olabilecekler mi? Merhabalar, kolay gelsin. Sosyal medyadan bir video çekiyorum ben. YouTube kanalıma koyacağım ve bununla ilgili sosyal medyadan gelen soruları cevaplıyorum. Benim için bir kağıt çekerseniz eğer, soruyu da sorarsanız cevaplayacağım. Nasıl farmaside yükseliyorsun? Ben üye oldum, yükselemedim. Farmasiyi kapı kapı gezerek herkese anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bu video bittikten sonra aynı zamanda farmasiyi beyefendiye de anlatacağım. Farmasinin sağlıklı ürünler olduğunu, sosyal sorumluluk olduğunu ve kaliteli ürünlerin yanı sıra da aynı zamanda ek kazanç elde edebileceğinizi herkese sunarak büyüyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yükselebiliyorsunuz. Onun dışında evde oturarak bilgisayar başında bekleyerek bir yükselme yapamazsınız. Bu şekilde. Sizi katmak istediğiniz bir şey var mı? Vallahi çok güzel anlattınız, bence yeterli. Teşekkür ediyoruz o zaman. Görüşmek üzere. Hakan'cığım, şurada çok güzel bir aile var. Ben aile atmosferlerini çok severim. İnşallah böyle bir bebiş de benimle olabilir diye düşünürken. Merhabalar. Merhaba. Sosyal medya için bir video tasarlıyorum. Bununla ilgili sosyal medyadan gelen özellikle öncelikli sorular var. Onları cevaplandırıyorum. Bana yardımcı olmak isterseniz bir kağıt çekip okursanız bana, ben de cevaplandıracağım. Sevgiliniz var mı? Sevgilim yok arkadaşlar ama sevgili adaylarım var. Tabii ki ben de bununla alakalı iyi bir sevgili, iyi bir eş olması için ve böyle güzel bir aile kurmak için, doğru kararlar vermek için de biraz daha zamana ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu yaz evlenirim diye söylüyorum. Teşekkür ederim çok. Görüşmek Rica üzere. ederim, görüşmek Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Hakan, günü de bitirmek üzereyiz ki hava da inanılmaz soğudu. İçimizi ısıtan bir şeyler yapsak mı acaba diye düşünüyorum yani şu an. Biliyorsun. Turşu suyu içelim mi? Turşu suyu. Buranın meşhur turşucusu var mı? Var mı? Getiriyor musun beni? Bak sen ısmarlayacaksın ama. Merhaba, kolay gelsin. Gribin şifası turşu suyu 1 TL. 1 litresi 7 TL. Çok da ucuzmuş ya. Merhabalar, hayırlı işler. Hoş bulduk. Vallahi ben çok üşüdüm. Eskişehir'den Yalova'ya, daha doğrusu Yalova'dan Eskişehir'e konuşamadım. İlk defa geliyorum. Buranın hava derecesi biraz daha bizim oraya göre düşük olduğu için üşüdüm. İçimizi ısıtan bir acılı turşu suyu alırsak çok iyi olur. Biz de zaten Orhan Gazi'yiz. Oo, Orhan Gazi. Tabii turşular Orhan Gazi'den geliyor. yakınız o Yabancıdan zaman. değil yani. Çok iyi. Birbirinden güzel turşu, zeytin, her şey var vallahi. Ben Evet. Hakan, hepsini alsak mı? Alalım, sorun yok. Aynen, hepsinden alalım o zaman. Ne yapalım? Tabii, Turşu tabii, da yani. alırız. Turşusunu verdin mi abi? Bir tane mi, 2 tane mi olacak? Acılı, yarım alcılı olsun. Mis yani mis. Eskişehir'e geliyorsunuz arkadaşlar. Özgem turşucusuna mutlaka uğruyorsunuz. Benim adımı soyadımı söylüyorsunuz. Turşu suyunuzu şifa olsun diye içiyorsunuz. Afiyet olsun. Hakan, turşu ve turşu suyu deyince aklıma gelen Münir Özkul'la Adile Naşit'in bir kavgası vardı biliyorsun ki. Son soruyu da ben sorsam diye düşünüyorum. Turşu limonla mı yapılır sence, sirkeyle mi? Limonla. Sirke. Limon. Sirke. Limon. O zaman işi uzmanına soralım hemen. Limonla mı yapılır, sirkeyle mi? Biz çözümü şöyle bulduk. Hem limon hem sirke kullanıyoruz. O yüzden kavga çıkmıyor. O zaman bu harika yere geliyoruz ve limonlu, sirkeli turşuyu ve turşu suyunu içiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bir sonraki video için haberdar olmak için bildirimleri açmayı, aynı zamanda bizi takip etmeyi ve diğer videolar için de bizi seyretmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? En güzel gününüz böyle olsun.